10,000ৰ কথা কৈছিলোঁ, 10,000 আমাৰ কৰ্মী গোট খাব বুলি ঢকুৱাখনা জিলা, সাংগঠনিক জিলা। কিন্তু এতিয়া Ngolukké Dhakuakhana Modum ara so ngolukké 149 tangko, 149 ko ngolukké batak kadung. Aru ngolu per batak tokké ngolu 100 kopé ngolu delegate sém gípayé émna ngolu tarungém rutak. Aru ngolu supak ko Pinaki Sondo je Okhom sorkarém ngolu dabi jonaika. Édé dabi kídé prai supak ako akopé ngolukké sé hopol bomna gídung. Supak ngolu jodi sapkap gumlo dabi kídé bhitor ngolukké miya. Hello, Mising réngam appíng kumpasuyela silokké video sém arombo pomnirung. Ngo Kuneswar Pegu bí sé ngo dung Dhakuakhana Matmora sé Kherkota Mahavidyalaya field talo dung. Sé katoka lamko sé katoka. Sé 8 September, apéna 8 September do batak homaroh iyé, sé batak homaroh so kangkanpé bayé. Odokké Dhakuakhana modum sé Dhakuakhana modum sok sok ngo poribek dém léngkan biyé, kapé kapé poristiti iduji supak ngolu kangkanpé léngkanyé. Aru appíng kalang jate video sém sékoin skip mapé kalangka émna appíng kolo lupanggela silokké video sém arombo pomnidung. Agom mirém ngolu Mising opín. অহা 8 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে Batak Jonrum Kébang বুলি এইটো সমাৰোহ, মানে গাঁও লেভেলৰ আমাৰ কৰ্মীসকলৰ এখন সমাৰোহ আছে। ইতিমধ্যে জোনাইত যোৱা 31 আগষ্টত হৈ গৈছে আৰু ধেমাজি জিলাত গোগামুখ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী ফিল্ডত 2 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে অনুষ্ঠিত হৈ গৈছে। ইয়াৰ পিছত 7 তাৰিখে মাজুলীত আছে চেলেপত আৰু 8 তাৰিখে আমাৰ ঢকুৱাখনা জিলা কমিটিৰ আণ্ডাৰত এইখন সভা পতা হৈছে। আৰু ইয়াতে আমি 10,000ৰ কথা কৈছিলোঁ, 10,000 আমাৰ কৰ্মী গোট খাব বুলি ঢকুৱাখনা জিলা, সাংগঠনিক জিলা। কিন্তু এতিয়া যি আমাৰ কৰ্মকৰ্তাসকলে জনাইছে যে এইটো 20,000ৰ ওপৰত মানুহ আহিব। আমাৰ এৰেঞ্জমেণ্টটো 10,000ৰে আছিলে, গতিকে এইখিনি নিশ্চিতভাৱে অনুষ্ঠিত হ'ব। আৰু ইয়াত অতিথি হিচাপে আমাৰ মিচিং বাহানে কেবাং, মিচিং তথা মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য পৰমানন্দ চায়েঙীয়া ডাঙৰীয়া আহিব। আৰু জোনাই বিধানসভাৰ বিধায়ক ভুৱন পেগু ডাঙৰীয়া আহিব আৰু ঢকুৱাখনাৰ বিধায়ক ডাঙৰীয়া আহিম বুলি তেখেতে কথা দিছে। ইয়াত বাকী TMPK, AMMK, TMMK, আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী সকলোখিনি আহিব। চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ প্ৰায়খিনি নেতৃবৃন্দ ইয়াত উপস্থিত থাকিব। আৰু ইয়াত Appínglo kumríksudung. Sé TMPK, MMK, TMMK Dhakuakhana Modum Kébanglo igurki pon prothom bar karone sé Batak Homaru, Batak Jonrum Kébang dém ngolu oha apéné 8 September longédo ngolu Dhakuakhana Modum aralok duné Manmora bangkelo sé Kherkota College lottalo ngolu idung. Sé ngolukké Dhakuakhana Modum ara so ngolukké 149 tangko, 149 ko ngolukké batak kadung. Aru ngolu per batak tokké ngolu 100 kopé ngolu delegate sém gípayé émna ngolu tarungém rutak. Aru ngolu supak lopé kinpadung je ngolu batak kébanglok ngolukké ancholik bangke kébanglok ager gen ajoné ngolu lupadung je kisuman batak lokké 200 jon kopé ngolu delegate sé ngolu miligé ngolukké so songkroghohon émdung. Sé ngolu Mising réngam sok ji ngolu populok ko baji 42 bosor ko ji mola dunam andolon, sé bhakha he hok, miyadi patta he hok, aru swayattoshasito porishod ngoluk ji andolon, sé andolon sé itimodhye sé ngolu hopolor dikhe agbarhisu. Aru so bikhekhke ngolu kamulo ngolu 1982 sondo je Okhom sorkarém ngolu dabi jonaika, édé dabi kídé prai supak ako akopé ngolukké sé hopol bomna gídung. Supak ngolu jodi sapkap gumlo dabi kídé bhitor ngolukké miyadi patta. Jihetu silo Bharat swadhinota 78 bosor kidakbo, kintu supak lopé ngolu Mising dolung aralo ngolukké miyadi among kamangai, kintu supak ngolukké prai amongém survey émna miyadi patta ingap ipé émna ngolu agbarhisu. Sokko ngolu jodi kangkap gumlo je ngolu Mising bhakha sém sin pobuk school lo poraipé lagidang émnam ji sé andolon, sé itimodhye supakké sorkar sé, Okhom sorkar sé, je Mising bhakha sém sin porai diyébong émna, apéné 25 son dokké, notun shikha borkho dokké Mising bhakha sém porai émna supak itimodhye prostuti hegla letak, 25 son dokké arombo iyé. Aru ngolu Bharatiyo Songbidhan do ngolu miri émna dung, Kintu ngolu supak Mising émna so lusudak, bikhekhke Mising Swayatshasita Porishod dém ngolu Mising Swayatshasita Porishod émna dung. So édé Miri dok poriborte so Mising émna supak Bharatiyo Songbidhan do adlík biyékubo émna sin, sé ngolum kendriyo sorkare supak kinmodung. Aru sok, aru iyatke ngolu ataitke ngolu guruttopurno ji andolon, ngoluk Sixth Schedule andolon, Swayatshasita Porishod dém Bharatiyo Songbidhan dok ষষ্ঠ অনুসূচীত ji ada líkmo pénam ji ngoluk andolon dém itimoddhe édém ada líkbiyébong aru tripakhik boithok bohi émna kendriyo sorkar aru Okhom sorkare ngoluk Mising jatiyo songothon TMPK, MMK, TMMK, Mising Bano Kebang, Dirbu Kebang, Agom Kebang ém jonaidung. So gutei doying kídídém so ngolu 8 tarik longodo kíposuyé. So ngolu 20,000 ko taniyém target tak, ngolu 20,000 tani dém ngolu so gathering gelang ngolu alochonayé. So ngolukké duyé, Mising Bano Kebang lok, ngolu Mising Bano Kebang lok kebang abu dokké so Manggesunam Parmananda Sangya sir, Jonai Bidhan Sabha homosti lok ngoluk bidhayok Manggesunam Bhuban Pegu sir, ngolu Mising Swayatshasita Porishod lok odhyokho dokké Mising Mimak Kebang lok ngoluk kebang abu, Manggesunam Sunil Pegu sir, Dhakuakhana so ngoluk ji sthaniyo bidhayok ngoluk Manggesunam Naba Kumar Doley sir bulu duyé, aru iyar logote ngoluk Central TMPK lok President General Secretary, ngoluk TMMK lok President General Secretary dé ngoluk duyé, Mimak Kebang lok President General Secretary duyé, Bano Kebang lok duyé, Mising Dirbu Kebang, Mising Agom Kebang, ngoluk Mising Opín Kebang lok so gutei President General Secretary ké duyé aru Dhakuakhana district sokké ngoluk gutei sthaniyo central netritto, district netritto aru bangke netritto, batak netritto appíngé sok gelam ngolu so alochona iyé. So heikarone ngolu je ngoluk so andolon so gutei doying kídím so mukolipé raije ngolu kípoka mínsuyé. So heikarone ngolu Dhakuakhana sok duné takam ngoluk réngamém apona 8 tarik longodo gígelam je sé ngoluk Mising réngam sok ji homoisang kídí sém ngolu lékopé jelai, ngolu homoisang kídí sém lomdanna ngolu palado appíng aralakpé lennai émna appíng ngolu ngolu gídum sulangka émna lupal. Ngoluk duteng dakteng, dírbí dírlabé, agomé mirém, ngolu Mising opín.